Hola, soy Leonora de la Biblioteca de St. John's y hoy les estoy compartiendo un cuento desde la Casa Verde. Estaba tratando de encontrar un libro para leerlos y me di cuenta que no tengo libros, pero también me acordé que no es necesario tener libros para hacer una historia. Entonces este es como un recurso para todas aquellas familias que están en la casa sin algún libro. Vamos a inventarnos una historia, vamos a acordarnos de alguna historia o vamos a hacer nuestra propia historia oral. Bueno, y este cuento se llama, es copia de un cuento, es parte de un cuento que se llama La niña que siempre bostezaba. Y empieza así. Había una vez una niña que bostezaba todo el tiempo. Bostezaba en la mañana, en la tarde, en la noche, a todas horas. Y como se pueden imaginar, su padre estaba tan preocupado, y caminaba por los pasillos de la casa pensando cómo solucionar, cómo ayudarle a su hija a ya no bostezar. Caminaba los pasillos de adelante hacia atrás, las escaleras de arriba hacia abajo, de abajo hacia arriba. Tanto caminaba que sus zapatos ya estaban completamente gastados de las suelas. Pero en una de esas caminatas tuvo una gran idea. Pensó, ¿qué tal si mi hija tiene hambre? Eso debe ser, la niña tiene hambre. Entonces platicó con su mamá y decidieron prepararle platillos de aquellas ciudades que habían visitado con la niña. Por ejemplo, corundas de Morelia, uchepos de Michoacán, semitas de Puebla, panuchos de Yucatán y unas ricas enchiladas mineras de Zacatecas. La comida estaba fabulosa y la niña comió hasta que ya no pudo más. Pero cuando paró de comer, empezó a bostezar otra vez. Y el asunto no era que solo ella bostezaba. Cuando la niña empezaba a bostezar, su papá también bostezaba. Su mamá bostezaba también. El perro, el gato y hasta los vecinos de al lado bostezaban con ella. Bueno, su papá de nuevo empezó a caminar por los pasillos de la casa, de un lado hacia otro, y las escaleras subía y bajaba pensando qué solución podría tener para el bostezo de su hija. De repente se le ocurrió otra idea. ¿Y qué tal si la niña no dormía bien? ¿Qué tal si la niña bostezaba porque no tenía sueño? Eso es, la niña tiene sueño. Entonces el padre fue al cuarto de la niña y le acomodó su cama. Una cama blandita, con unas suaves sábanas de raso, unos grandes almohadones de plumas y todos sus conejos y animales favoritos. Esa noche la niña durmió y durmió, déjame ver, hasta por 14 horas creo. Creo que eso me contó el papá. 14 horas creo que durmió. Pero en cuanto despertó, seguía bostezando. Espero que ustedes no empiecen a bostezar también. Y como saben, cuando ella bostezaba la mamá, bostezaba el papá, bostezaba el perro, bostezaba el gato. Y los vecinos del frente ahora también empezaron a bostezar. Bueno, pensó el papá, ya comió, la niña ya durmió y sigue bostezando. ¿Qué podrá hacer ahora? Ya sé. ¿Y si lo que pasa es que ella está aburrida? Eso debe ser. Quizás mi hija está aburrida, dijo el señor. Y se acordó que en el vecindario estaba el payaso. ¿Cuál es el nombre del payaso? Deja acordarme.
Chistorete, el payaso Chistorete vivía a 2 cuadras de la casa. El papá fue a visitar al payaso, le contó que su hija estaba aburrida y que si podía venir a contarle algún cuento, algún chiste o hacer trucos de magia. El payaso dijo, claro que sí. Se presentó ese día por la tarde, le contó los mejores chistes, le hizo unos grandes trucos de magia, marometas también hicieron. La niña se rió y disfrutó hasta más no poder. Bueno, el payaso se cansó, dijo hasta aquí, ya me voy. Y la niña, en cuanto el payaso se fue, ¿qué creen? Ajá. Empezó a bostezar de nuevo. Y no solamente bostezaba ella, ya sabe que cuando bostezaba ella, bostezaba el papá, bostezaba la mamá, bostezaba el perro, el gato. Y hasta yo ya empecé a bostezar. El papá ya no tenía más ideas. Se le acabaron los zapatos de caminar pensando, pero no se le venía otra idea. Pero un día, el fin de semana, salieron a caminar. Salió a caminar la mamá, el papá y la niña bostezando. Todo el camino bostezando. Cuando de repente pasaron por un parque y vieron a un montón de niños jugando al escondite, jugando a las carreras. Unos estaban en los columpios, otros estaban brincando la cuerda, unas niñas por allá se estaban dando vueltas en el remolino y otras estaban persiguiendo alrededor del parque. La niña vio esto e inmediatamente corrió a jugar con ellos y jugó a los escondites, brincó la cuerda, jugó a la roña, jugó a la víbora de la mar, se subió a los columpios, se subió al sube y baja. Y cuando se cansó le dijo, papá, ya es hora de irnos a la casa. La familia se fue a la casa, la niña se fue a dormir. ¿Y qué creen? A partir de ese momento, la niña no volvió a bostezar. No volvió a bostezar. Pero eso sí, jugaba con sus amigos todos los días. Y colorín colorado, el cuento de la niña que bostezaba diario se ha terminado. Les mando un saludo, se quedan en casa, buscan con qué jugar y acuérdense que ustedes pueden hacer sus propias historias. Gracias.